inje no mungino no mpaka mbogerere na gokire rero no torega iga na governor bono inje ngomerande abanyabyasara abamurabe chipigipigi n'abasani baito bare weta alafu ngosoma tore chigazeti buna bakolika about chibese cheito governor minto chibese chiri cheito chirega libo songo totaka neti tikatote bumuntu gakorete gasi estaigeterega lakini control of budget ba approve maybe banyore dika chiko ira na rogoro ngambe keraba nyine bisima abangina chiswika tekitiye ochiroche arafe kerebe serororo nonye na okonyora omugaka kwairiro monyine out osenaki so tikachibese chiri cheito tochitumeke ntutwe kabanyene nchiranda Nairobi echiane mwate 6 million gugulwa sengafu Alpha mbeba bata 1.5 ngomarangirike kyagera tole ngaine miaka ochindo chini mobweto mwaka oyomo Alpha 40 nje 41 bono nje mwate ke maene 6.2 million a constituency omo MCA Alpha ndo paradiso tebirega eba bwate 39 ekeroti wasichani chigo che toto okoba mbwate 9 constituencies 6 times 9 nirenga chiswitati 6 times 9 nirenga 54 taribo incheke rombate 54 accounting ma abuno ege simakere ebinta lete ko banje chiwasichani cyo spinko bekege sima echa ento arusi obisinto ko nyuga zeti ntoro ko ora egere chiwase chichibekera nibu tonyago tone ebisima ko eta county at least tonoro usento konye chiswitati cheto bono alifo minto yolegaira abata 145 donya nyeboli nchako gunonya 145 we county yani ngo chenche walking style inda akorera abanyine gasi ajabu igo abantu baminto inchediri chibase chigo cha 54 ngo komba ekiagara go gotigali nonye ne chisiringi komi echiko irana when you make use of that money yeko irana national government bago chiko calculate whatever kisi county you don't need an additional of any finances ekiagara tayare echene motigaleti ntoko nyora so governor minto buna donyango kombi na governor nere ndole ngaine miaka bono nduto storega n'abantu bebigorie ebimo kombi chibase chiri nchira na national government to chiri ga bosongo to bwenere tobe maridadi kinacha ga senator nanga pole ngoletera umwana pasta immediately namubekera sesini 10,000 chekire eyi ngakimo mumanyara mayigaseneka aya na incherene kuno monganyo maita sako na sagochi aso kanta manyete ngo chinenyange inate mifada ntakolete abagaki dirikare kwa chibero chabaswati ngora na twalinge ndero toko batebi kole nyangi korasi kera mangana liyo bwanchani chinsanchi chechike na inche na moire a donation yane ya 20,000 nyasa itikaba seseni naenda ba machoga ba minto ege simakego cha next igo kego cha ga bwemweshimiwa Alpha Miroka iga bate birengero bono tokoligereria sande asa machara mange tobeke yes mbate baga ngero bono tokoligi naende asa machara mange naliye kogenda asa banta bange kyagara ko koliko kobeka asa banta bake banto bange mbali konyora mbuya mono lakini onyekege kwa gachu etangi yaretu na inche na bongo mente etangi yende mbuya mono